Kanta na. Papa, Mommy, na. I love you. Mama. Mommy to. Wala ko na pinagkali ba, ano? Mommy to. Ano yan? Daddy to. Ano yun? Chiquita. Paano yun? I love you. Chiquita. Por favor, chiquita. Sabay-sabay tayo. Ay, hindi marunong. Ay, di ma... Sabay tayo. Ay, daddy, marunong kami, daddy. Yung love you. Ang sinuwan, daddy, hindi marunong nun. Huwag mo na, para ano? Paano ngayon? Paano nga sing nun? Paano ngayon? Ay, ayoko na. Papatayin ko na to. Paluin ng mga daddy ng hangin na mag-sing. Ayoko na, ayoko na. I love you. Dali nga. Love. Ha? Dali lang daw. Love. Ayan o, dubi-dubi-du. Bidu. Bidu. Ulitin mo muna. Heto na. Bidu. Ah, heto na, bilis. Heto na. Bilis. Ito na. Bidu. Ayun, I love you muna. Barney. Love you. Love me. People, Millie. Hi. Me to you. Man. To say you love me too. Elephant. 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 Yung ano, no one. Doon ka. Get away and what I feel for you. No one. Oh, street mo na, pakita mo kay tita. Mas artista pala to kay Trish eh. Uy, Eh, yung breakdance mo, paano breakdance? breakdance. Breakdance. Oh. Ayusin mo breakdance. Papakita natin kay Tito Jun na. Breakdance mo na ayos. Oh, breakdance. Oh. Oh, tumbling pa, tumbling. Lalay mo nga to eh. Sige, tumbling. Tumbling. Hindi makabitaw. Oo, tumbling. Doble ako nakasiling. Sabi mo, hi, Tito Jun. Sabi mo dito, hi, Tito Jun. Dito. Hi, Tito Jun, sabi mo. Hi, Tito Jun. Hi, Tito Jun. Sus, siniikot yung ano, sinisili po, asan daw Hi, Tito Jun. Hi, ganun ka, hi. Hi. Maganda ba tayo yung... Sabi mo, pa yung pamasko. Paano yan? Tingin sa pamasko, bilis, tingin Paano yan? pamasko. Pasko ay Baka may mapit. Hingi ka pamasko, hingi ka pamasko. Ang